Ket kayo akablawan daytoy umuna nga rabi. Ti programa tayo nga panakaipukaw ti Ebanghelyo, Our Great Hope Today, naindaklan nga namnama itangal daw. Daytoy ti Gayemyo, Pastor Vic Ariola III, mga kasaba, representaran nati Our Great Hope Today Ministry, tinaindaklan nga inanama iti daytoy ngal daw. Katita, agkararag tayo. O Diyos miya managayat unay, ti panakairugi daytoy nga panakaipukaw ti Ebanghelyo. Tarigagayan mi o apo nga adda ka nga mangidalan, mangimaton, iti panakay kasaba, ti tunggal rabi kadagiti luglugar nga pakaabutan, daytoy nga panagministeryo. Tinasantuan ng Espiritu Santom, ti umay kuma kadagiti amin nga luglugar, amin nga agdengeg, kinagbuya, daytoy nga presentasyon, tap na maamwanda ti naindaklan nga namnama ti daytoy nga aldaw, awan sa bali, no saan nga ni Apo mi nga Isus, nga mangtentitalged, mangtentital na, ken panakaidalan, tinaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Idaydayaw da ka o Apo, agsipud ta dinawat mi ida tinapateg, anagan ni Apo may Isus. Amen and Amen. Pagsasaritaan tayo, ti daytoy nga rabii, may papan kadagiti pito nga pagbutbutngan ti masangwanan. Yamsakbay ko nga ibuksilan dagitoy asursuro, ti daytoy kanito kahit kumit nga iyam amo ti familyak. Ti ayatek nga asawa ni Dr. Imelda C. Ariola, may isa nga preventative health specialist, manipud iti American College of Lifestyle Medicine. Isu iti kadwa tayo nga mangted ti lektura iti salonat iti panagbanyaga tayo kadagiti naduma-duma nga syudades iti nga lubong. Adamot may nga anak mi, may isa nga pastor, Pastor Vic Ariola, number 5. Ni B5, may isa nga ministro, ken agsansanay, may isa doktor, amangagas nga makatulong to. Tintay, panangasaba, babaen ti salunat, iti masangwanan. Dayto iti ayatek nga familia, nga kadwak, nga mangipukpukaw ti Ebanghelyo sa tinuman nga lugar, nga pakaabutan ti ayam, ken ti panakaibaon ni Apo Dios. No tiyempo na nga umay kami kadagiti luglugaryo. When umay kami kadagiti na dumaduma nga pagpagilyan ken syudades, nakasagana kami nga umay mangipukaw ti maudi adamag ti Ebanghelyo kadagiti luglugar tayo. Bueno gagayem, pagsasaritaan tayo, iti daytoy nga rabi, daytoy pito nga pagbutbutngan iti masangwanan. Katamuyo tinasantuan nga surat, adu dagiti maadal ditoy nga mangipakpakitang agbibiyag tayon kadagiti kamawdyanan nga aldaw. Agsipud tagbibiyag tayon kadagitoy apan panawen. Panpanawen nga adu dagiti tattao nga agbubuteng. Tattao nga mauawananda iti inanama. Ngem ni Apo Dios ipakita na kadatayo ti daytoy nga kanito. Nga uray umay dagitoy pagbutbutngan. Adda iti naysang sangayan nga inanama tayo ken ni Apo Jesus nga isu nga mangted. Iti talged ken talna kadagiti panagbiag tayo tinaldaw-aldaw. Mapantayo man ijay umuna nga pagbutbutngan dagiti tattao. Isuti may papan iti COVID-19 pandemic nga managanan ti coronavirus. Amuyo ti COVID-19 pandemic, wano pandemya, wano angol, at datatan iti nasurok nga may 1 milyon at tao anatayen gapu. Iti panagbalinda nga biktima ti daytoy saan makita nga sakit nga iso nga mangdangdangran kadagiti sangkatawan kadagitoy apanawen. Dahiti iti umuna nga pagbutbutngan dagiti tattao kadagitoy apanawen. Ditoy laing Amerika, nasuruken nga 200
200 aribo dagiti tattao anatayen. Gapu daytoy COVID-19 a pandemya. Nalabit kadagiti luglugaryo gagayem. Adumot dagiti kakabagyan tayo, gagayem tayo nga nagudas. Napababati pa nagbiagda, gapu iti COVID-19. Ti karkararag ko iso dayjay agtalidaed tay kuma, anasalunat, suruten tayo, dagiti paglentegan ti gobyerno tayo, tapno no adda ti pa nakabalin na may lisi tay pailaeng, iti panakagudas wano panakakeltay iti biyag tayo, babaen iti COVID-19 a pandemya. Daytoy kakabsat ti umuna nga pagbutbutngan ti lubong kadagitoy ng aldaw. Hanga may pagarup, ket palpaliiwen tayo nga daytoy nga sakit, wano bayangubong, kunana ti Ilocano, agtultuloy, kung kunana iti mabigbigbig nga mga torturay, iti benget iti salunat dito Amerika, kunada nga dantupay may sangatawan, nga agrigat tayo gapu daytoy nga pandemya. Ti karkararag ko kini Apo Dios kakabsat, agsardeng kuman, tagsubli tayo ti normal nga panagbiag tayo. Tadutattan dagiti tattao nga madanagan, no kaanunto nga aggibos iti COVID-19. Tatarigagayan tumet iti agbiag pay, anasalunat, nga mabalin tayo, iti makiden na kadagiti kakabagyan tayo, mabalin tayo tagsubli, kadagiti iglesia tayo naman pa'y daddo mga paset ti lubong, at dadan nga gigimong, nga dadamit dagiti daddo mga pa'y kas nga dito'y Amerika, hampay lang nga may palubos, iti sumrek, tapno madanda, iti napisikalan nga panagdaydayaw. Aramidin ti iglesia tatan iso da jay drive-thru worship. Ijay sango ti kapilyada, sadyay da nga mga saba, agkanta, ken pakaaramidan iti serbisyo da. Ket dagiti amin nga umay, at dada ka dagiti uneg ti luglugan da. Wano magnada iti sangwanan ti kapilya, tapno umay da denggen iti sermon ni pastor, iti daytangalaw. Kasta ti mapaspasamat, drive-thru worship. Gamanyan nga nagimbag ta na idi imay ti COVID-19, adon dagiti tattao nga broadcasters. Wano addadan iti sango, iti computer, babaen ti Zoom, babaen iti anyaman nga kunatayo nga format nga panaki komunikasyon iti publiko, babaen ti pakanakaaramat ti teknolohiya, iti internet. Agyaman tayo tanumampay, umay iti COVID-19, ket saan tayo nga makapan, personal nga denggen tayo, dagiti mga kasaba tayo, wano dagiti papastor tayo, wano dagiti daddumampay nga manursuro, addan ti internet. Addatan iti Zoom meeting, addan dagiti na dumadumang mga programa ti radio, babayan ti panakaramat ti internet, online, virtual nga kuna tayo. Tapno maamuan tayo ti sao ni Apo Diyos. Dahil diyan kakabsat ti umuna nga pagbutbutngan ti tao, mapantay di diyan may kadwa. Iso dagiti kalamidad, inaldaw-aldaw kakabsat. Idi na minsan nga aldaw nang ko nga ti may sang aldaw, adas nga ribo, nga ginggined, ngam saan amin dagitoy na ideklarar da, wano na imaldit da, iti pagbasaan, wano pagbuyaan, iti telebisyon. Adu kakabsat dagiti kalamidad, dito'y laing California, agsasaruno, jay daya, jay laod, jay amyanan, agur-uram, uram dito'y Northern California, di jay amyanan na California. Adu dagiti tattao nga matmatay, adu dagiti agkakapintas anas nga balbalay nga maururam, ken dagiti komunidad addada nga agbubuteng, ket kunada kaanuntong agsardeng dagitoy adidegra. Iti na minsan lang nga rabii, ditoy Lomalinda, kabayatan nga maururam, dagiti luglugar nga sideg, ditoy Lomalinda, maururam ijay paset na iti San Francisco, ijay Sacramento, imay pay ti ginggined. Agsasarunon kakabsat, digitoy nga kalamidad. Umay ti bagyo, dijay East Coast, dijay abagata na paset ti Amerika. Ginggined, uram, laylayos, kastamet ti bagyo,
Adu dagiti kalamidad ayaten nakakabsat nga mararamid tata dito'y lubong halanga dito'y Amerika. Daytoy tata ti may kadwa nga pagbutbutngan dagiti adu nga tattao ket ti adda nga salsaludsuden da kaanunto nga agsardeng dagitoy adidegra apagbutbutngan ti tao. Mapantay di jay may katlo ayaten agkakabsat. Ti may katlong nga pagbutbutngan amuyo iti 1909. Imay ti makunkuna nga financial crisis. Krisis iti pamirak, iti lubong. Adu dagiti utang, adu dagiti kumpanya nga napasardeng, adu dagiti trabaho nga napukaw ket adu met ti naawanan ti trabaho. Kaputawan na naawanan da ti trabaho, dagiti balbalay da, nga tintinaganda, mensualan da, titunggal bulan, napapanaw da, binaybayan da, dagiti nga balbalay. Napipintas sa balbalay. Gaputawanan ti trabaho da, awamot ti pagbayad da, ngay mayaten nagagayem, titawen, 2020, aging gana ka dagiti sumarsarunong at tawtawen, kunkuna, dagiti agpalpaliw, masisiri batat tao nga mangkitkita, iti pamirak, iti lubong, nga nakarkaro gagayem. Nakarkaro, iti agdamak, iti masangwanan, apan panawen. Adu digiti tattao nga maawanan ti trabaho da. Adu digiti tattao nga panawan da manen digiti balbalay da. Umay ti rigat, ket adu digiti agpalpalama, isu nga dagiti na dumaduma nga gobyerno iti lubong aramiden da dagiti banag nga pangsuportar dagiti atattaw da kadagiti nasnasyon nga ayanda. Tatno mapukaw kumati panagrigat, panagpanglaw, ken dagiti panagbutbuteng. Gaputa daytoy gapuanan iti COVID-19 a pandemya bumaba. At damay sa dakkel a krisis, dakkel adidegra, nga uray pa'y dagiti pamirak tayo kakabsat, panagbaybayad tayo ti utang, kenda duma pa'y abanag, makita tayo, nga pumanglaw ti lubong, amuyo gagayem, daytoy nga pagbutbutngan kadagiti nga panawen. Maysa kadagiti kadakkelan launay, taki nagpaiswa na nakasano nga agbiag tayo na awan ti pirak. Nga igatang tayo ti kanen tayo. Naawanan iti pirak. Nga gastuin tayo kasano nga makapantay pa iti sabali nga lugar. Kasano nga makapantayo pa lang kadagiti pagtrabahuan tayo. Wen kakabsat. Pagbutbutngan. Ti resesyon. Kunadapay depression. Ket dagiti sang katawan. Agdanag da, agbalaw da, ngem numan pa'y umay dagitoy adidegra iti lubong, awanen ti mabalin tayo nga papanan ken asetgan. No saan tayo nga masideg ket mapan tayo ken ni Apo Dios. Taday ti kang runaan nga namnama tayo kadagitoy apanawen ti panagrigat. Mapan tayo iti may kapat nga pagbutbutngan ti lubong isu ti gubat a nuklear. Nalabit nakita yu, babayan ti telebisyon, dagiti panagsagsagana, wano panagagawa, dagiti nasnasyon, tapno protektaran da, dagiti nasyon da, ket no nyaman abanag nga panakaipit, iti sitwasyon dagiti nga nasyon, umay dagitoy nga panaggulagol, panagrisiris, panaggugubat, gapo, kadagiti prinsipyo nga nalabit handa panagkikinawatan, no kasano, solbaren da, ti kaadda ti talna, ito'y lubong. Ito no bigat, iti sumarono, nga programa tayo, ibagaktu, may papan, no apay, nga dagiti tattao, nasnasyon, pangpangulo, no mampay addada kakabsat, nga ikaskasabada, nga danto ti talna, umay ti talna, iglesia, na dumadumang lubong ikarkararag na nga datal na ngam dagiti nasnasyon ore kasano ti kaykaysada nga mang plano iti talna adda nga ta talna nga umay ti nagbabaitan da
kakabsat. Adalon tayo dati sumaruno nga programa tayo. Mapantayo ti may kalima nga pagbutbut ngan iti lubong. Isu dayjay siguridad, talged, nga adda kuma kadagiti na duma-duma nga nasnasyon. Isu nga tatanong mapang kayo kadagiti na duma-duma nga syudades iti lubong. Kitain da, dagiti anyaman, abanag, no adda iti inawityo nga armas, wano adda dagiti makadangran, nga mangted, iti panangted, iti ut-ut ti sabsabali. So nga, kitain damin, arikapin damin, dagiti anyaman nga daken ka, sakbay ka nga makastrek, iti imigrasyon, iti tunggal syudades, wano port of entry nga kuna tayo. Nga isaserek ti sabali nga nasyon. Tapay, namuyo iti September 9, September idito'y Amerika, anya tinapasamak. Kung kuna tayo nga 9/11, imay iti idadarup dagiti saan nga napakadaan nga terorista. Naglugan da kadagiti aeroplano, simrek da kadagiti puerto nga di tayo nadnadlaw. Aging gana nga nagkikinnamayet da, nagplano da no kasano nga nabomba, napatog iti Twin Towers mo kunata di New York. May sa dayta ti sangalubongan nga damag. Isu ti may nga nagbutbutngan ti adu ipagarup da idin nga isun dayta umayen sumarsarunupay dagiti paggibusan ti dandanin panagparang ni Apo tayo nga Jesus. Gagayem no dati may nga pagbutbutngan tata isu dagiti iseserek dagiti terorista dagiti mangdadael, iso nga hantay mo't mababalaw, dagiti na duma-duma nga nasnasyon, nga prebentaran da daytoy, ket nainget ti isasarek, iti ipapan isasarongkar, ti sabali a nasyon, tano masuspitya, ket makita nga dagita nga tattao, ket sabali iti panggep da, danyusen da, ket maddaan da, iti panakabalod wano panaka-investigar ta kayat damet piman dagiti nasyon da anatalged nga awan ti sumrek nga agdangran. Mapantayo ti may kanem nga pagbutbut ngan ti lubong tata the world of religion ti beneg ti lubong ti relihiyon. Alagagayem addantu dagiti nakaskasdaaw a mapasamak kadagiti beneg wano lubong iti relihiyon. Tati kamo dyan ang aldaw, pampanunutin, dagiti agturay, nga relihiyon, iso ti panagkay santo aming iglesia, kat adadan to lang ti may maysa nga iglesia, nga mangitakder tinagan ni Apo Isus. Ala, adalan tayo ti sumarsaron ng arabi, may papan no kasano nga addan to ti Sunday law, universal Sunday law, panakay papilit, iti panagnilin ti Domingo. Ngem tata, may ininawen daytoy. Babaen, iti panagtitipon, iti naduma-duma nga pangpangulo, papastor, ebanghelista, ti iglesia. Naduma-duma ng iglesia. At dapat iti awis ni Papa Francisco. Ti panangayab na amin, iti pangpangulo ti relihiyon, iti Roma. Tapno planwenda, ti may-maysa nga relihiyon. Nga isulang daytoy, ti mangirepresentar kini Apo Isos, ken panakay kasabana. Matungpal ka di dayta. Anya ti kunayan ti Biblia. May papanti daytoy. Adalon tayo ti sumarsaron ng arabi gagayem. Ket ilawlawag kunto. No apay, nga umayto iti panang sukimat ti adu nga tattao, ti pudno a panagnilin. Ti pudno ang ngilin. Nga ibaga ti Biblia. Tingilin apud-pudno nga pinagnilin ni Apo Isos. Adalon tayo data. So nga ti beneg iti relihiyon, maininaw nga ti masangwanan, ison to dayta iti umay ti tunggal nasyon. Ket mariknata ito ti efekto na kakabsat. Ket dagiti pamati tayo, mapadas da. Ket umay to dayjay, nakaskas daw nga panagpili tayo kakabsat. Pilyon tayo, iti ayab ni Apo Diyos,
turong ni Apo Dios, uno pilyon tayo, ti baga ti tao. Gagayem, adda kada tayo nga agpili. Nga madalan tayo ito dayta. Sa marsaruno, nga programa tayo. Mapantayon kakabsat, iti may kapito, nga pagbutbut ngan, dagiti tattao, kadagitoy nga panawen. Panagbuteng, iti papatay. Panagbubuteng, iti krimen. Hindi namin salay nga lawas, ada, simrek, iti may nga pagtaengan. Ditoy, paset na ditoy Redlands, California. Ket daydi nga tao, impirit na nga simrek, pinapatay na amin dagiti isang kapamilya, ket innala na dagiti isang sanikwada. Anyan nga nagulpit, anyan nga nagladingit. Kita tao tata, mangted ti ut-ut, mangpapatay, mangidedanes, gumurgura, ti pagtinagan na ayaten akakabsat. Isu, iti patay, isu, iti panakagudas, dagiti adu at tao, ken adu dagiti komunidad, nagdandanag, tadida amu tenyaman nga oras ang mapasamak. Amuyo kunana ti statistika, at daan tayo tatan, iti sa nga gasot, enemapulo, ket may sa aribo at tao, timatmatay tinaldawaldaw. 161,000 dagiti tao amat matay tinaldawaldaw. Ket diti may kapito, gagayem, apagbutbutngan, panagbutbuteng gapu, iti patay, ken krimen, iso dayta, iti may kapito kadagiti pagbutbutngan, kadagitoy apanawen. Anya ti kunaan tinasantuan nga surat, kagayem, intun dumteng dagitoy. Kahit kuman nga basahin tinasantuan nga surat, tay bagana ditoy, gagayem, ijay Juan 16, versikulo 33, nalawag nga kunana, dagitoy insaok idi kada kayo, tapno adda kuma talnayo kanyak. Adtoy, ditoy lubong, adtoy, dagiti bambanag nga panagrigat yo. Ngem, manginamnama kayo kuma, tasyak parmakakto iti lubong. Parmakakto iti lubong. Isuhang kayo ngagdanag, kunana. Ti Biblia san nang ingkari, nga awanan ti rigat, awanan ti papatay. Kinuna ni Apo Isus nga mismo, adda kumatal na kada kayo. Ta umayto dagiti regrigat, umayto dagiti didegra, ngem kay agdanag, agtal na kayo. Tasyak, pinarmeg ko, no nagbalegyak, ket napadasak, ket nakita nga oray dumteng dagitoy adidegra. Agbalegi tayo. Agbalegi tayo dahil ti kuna ni Apo Isus. So kuna nakakabsat ni Apo Isus, sa dino man nga ayan niyo, oray iti daytoy paggibusanan iti lubong, makiadadak to kada kayo. Lo, kuna ti Ingles, I am with you always, even unto the end of the world. Makiadak to kada kayo, aging gana ti paggibusan daytoy alubong. Ay iti nakakabsat anyan nga nagimbag nga Dios. Ngano man pa'y mapadasan tayo tatan, dagiti pito a pagbutbutngan iti lubong, inkari ni Apo Diyos nga addanto, nga magikadkadwa kada tayo, uray pa'y iti paggibusan iti lubong. Ala bueno, numan pa'y adda dagiti pito a pagbutbutngan, addamet inted ni Apo Isus, nga pangliwliwa, wano assurance, kuna ti English. Iso dayjay panangited ni Apo Dios kinamnama, ngagpaay kadagiti amin nga sumurot, agmatalek, ken mangawat ken ni Apo Isus. Anya da digitoy kakabsat, mapantayo tata. Ngem sakbay tayo mapan iti dayta kakabsat. Adu dagiti tattao gaputa kayat da, ngalisyan dagiti paspasamak arigrigat ken amin nga didegra ti lubong, pampanunutin dati
mangpanaw ket mapanda kadagiti luglugar nga natalged. Ambuyo kakabsat, ije nagbaetan ti estado ti Nevada ken kastamet iti Arizona ken ti New Mexico ditoy Amerika, adatatan iti maysa nga komunidad. Adatatan iti naaramid nga panangkali iti uneg ti daga tapno agmula da kadagiti balbalay. Agipasdak dati komunidad. Ket daytoy sadyay uneg ti daga plan-plano da tata dayjay nagbaetan ti teritoryo ti estado ti Nevada, Arizona, ken kastamet iti New Mexico, agplan-plano dan nga mangaramid da ti syudad iti uneg iti daga. Apay, dagiti tattao gamin kayat da nga panawan dagiti adu nga didegra iti lubong. Kayat dati mapan iti maysa anataltalged a lugar. Makita tayo ditoy. Ditoy screen tayo. Nga umay kakabsat. Dagitoy nga paspasamaken. Gaputi tao hanakayat ti may raman ti didegra mapanen agyan ti uneg iti daga. Ket ti uneg ti daga sigon dagiti nang kita ken nang diskobre wenno napan nang TED iti inspeksyon kunada dagiti agar-aramid ti komunidad ken syudades ti daga ideta nga paset iti Estados Unidos kunada pampanunutan da nga oray 20 nga tawen. Oray umay ti apoy, uram, hurricane, bagbagyo ken dadumapay nga didegra. Inanamaen da kakabsat nga dadanto nga natalged nga agtalinayt sasadyay agmula danto ti kayo ken dagiti dadumapay nga natnateng. Amuyo napanda di North Pole di kalamisan nga paset ti lubong ket pinadas da sadyay iti agmula kadagiti mulmula wenno kay kayo nga agbunga mangtaraon kadagiti tattao nga agnaidto iti uneg ti daga. Gagayem, adu ti tattao tata. Nga kayat da nga panawan, lisyan dagiti paspasamak. Anya pa ikakabsat. Amuyo, adu dagiti underground communities. Sa laing tata, ijay Estados Unidos, paset ti Nevada, New Mexico, ken kastamet, iti Arizona, ure pa iti na duma-duma nga lublubong, padpadasen datatan kakabsat. Dagiti nas nasyones, agmula damutin ti komunidad. Apay, sandagamin kayat, ti may raman da dakkel adidegra, nga umay, kayat dati agyan kadagiti nataltalged nga lugar. Gagayem, tinaminsan nga panawen, iti panagbanyaga kanapan, ijay pagilyan ti hapon. Iti adda kakabsat, di Osaka, adda iti maysa nga tao nga hapon nga agbasbasa iti newspaper. Agsipud ta naggapuak iti uneg ti eroplano ket oray ti sumurano nga flight ko iti mapan di jay siyudad ti Haneda iti Japan. Basaek ti maysa nga newspaper. Ngam kumaawatan dagiti dadduma nga ibagbaga da jay nga newspaper. Numan iti sumagmamano nga tawen nagpasturak iti Japanese church, iti iglesia dagiti Hapones, iti Sacramento, amugmet agsao ti sangkabasit nga hapon. Ngam amuyo kakabsat at datihang kumaawatan ket sinaludsod ko day di gayem nga hapon nga gururay met eroplano nga pagluganan na ket kun gayem ang kumaawatan daytoy nga makita iti retrato iso daytoy makita yo di retrato ditoy. Ket kinunana ibagbagana ditoy nga ditoy Japan kuna day gayem tayo nga hapon. Ngarugrugyan dameten ti agkali, wano agmula, wano mga ramid ti syudad. Ijay, uneg ti baybay. Wen uneg ti baybay. Takunana, anda kayat nga may raman kadagiti dadakkel nga tsunami, dadakkel adidegra, kas pangarigan iti napasamak nga panakabitak iti nuklear nga planta, ijay Japan. Ket uray pa'y kasanunto ti mapaspasamak, natalged to ti tao, ngagtalinaed, iti uneg ti baybay. Nakita yung kakabsat. Apay nga mapanda ti uneg ti baybay. Apay nga mapanda ti uneg ti daga. Lisyan dagamin,
ti may pagarup nga didegra apas pasamak. Anya pa kakabsat ti mapasamak. Dagiti tattao kakabsat, handa lang nga pampanunutin. Ngagnaed ti uneg ti daga, wano agnaed ti uneg ti baybay, pampanunutin da pa ti mapan, ti sabali nga planeta. Adatatan ti organisasyon, wano may sa nga industriya, nga agar-aramid da kakabsat, dagiti nakaskas daaw nga pagluganan dagiti tattao nga mapanti sa bali nga planeta. Ada talo nga bilyonaryo dito Amerika nga isu ag bubulabul da agi innunada nga agaramid dagiti bambanag nga mangipanaw dagiti tattao manipod ditoy daga nga adu tirigat ket tartarigay da nga ipan dagiti tattao kadagiti planeta ni Elon Musk. May isang baknang nga isu nga akin kukwa ken discovery dayjay pagluganan wen automobile nga babaen laeng kakabsat iti energy ket agtaray nga masapul ti gasolina babaen laeng ti kuryente agtaray dagita nga naimbento nga pagluganan adu tatta dito Amerika ken daduma nga paset ti lubong ni Elon Musk pampanunutin na iti mga ramid, iti maysa nga spaceship, maysa nga pagluganan, mapan kadagiti planeta. Nga mapanda, iti planeta ti Mars. Apay, nga pumanaw da dito nga daga. Apay nga mapanda ti sabali nga planeta. Tapno kanda kaya ti may raman, ti dakkel adidegra nga umay. Ni Jeff Bezos, nga isu, ti kinkukwa ti Amazon. Daytoy nabaknang alalaki, pampanunutin na met, ti mga ramid, ti may isa nga pagluganan, dagiti tattao. Nadamag ko nga rugrugyandan, ti aglako ti ticket. Ala, no kabailan nyo, ti gumatang, kada mabalin nyo, nalabit, kaya yumot nga padasen. Ngem ni Jeff Bezos, mga arami din ti pagluganan, dagiti tattao, nga may panaw da kadagiti nga ditegra, ket mapanda, ijay bulan. May isang tao pa, Richard Branson, nabaknang alalaki. Agdindinamag iti industriya, kadagiti na duma, nga agdindinamag, mabigbig nga industriya ti Amerika, pampanunutin na nga mangiganwat iti space tourism. San laeng nga mapantayo agbanyaga iti Australia, iti London, agbanyaga tayo nga mapandi iti Spain, agbanyaga tayo nga aglawlaw, tapno agbakasyon tayo, tintero nga lubong. Ngabtatan ni Richard Branson, padpadasan na nga ti tao mapanton agbakasyon, ijay tangatang. Kat mapan kadagiti na duma-duma nga planeta. Anya laki din, ti panagpampanunot digito nga tattao. Adalang may isang rason. No apay nga kaya tayo nga panawan, iti daga. Kat mapantayo kadagiti na duma-duma nga planeta. Uno mapantayo ti tangatang. Apay nga ti tattao agbalay dati uneg ti baybay. Apay nga ti tattao agipas dati komunidad kadagiti na duma-duma nga paspaset iti uneg iti daga. Gaputa kayat da nga lesyan iti mapaspasamak ken ti umay nga didegra ayaten akakabsat. At dati 5 nga inanamang enten ni Apo Dios kadatoy iti masangwanan. Umuna ni Apo tayo nga Diyos, isunto iti mangidalan kada tayo. Siyak iti natangken na bato. Siyak adak nga mangsalakag kada kayo. Ket babaen tinagan ko kinunana, siyak to ti mangidalan, mangilisi kada kayo. So nga ni Apo Diyos, isunto ti mangidalan kada tayo. Hangkay agdanag kakabsat. Oray dumteng to digito nga pagbutbut nga, may kadwa kakabsat. Ibaganad to'y nga isunto ti mga wit, dagiti bambanag nga pagrigatan tayo. Ni Apo Isus, He will carry our circumstances. Ket kunana, siyak ti Dios, nga saan nga maapot, wano matengel, iti imak, nga agaramid tinaimbag, kadagiti kasapulan iti masangwanan. Daniel 4:35. Isu tumulong to nga mga wit. Dagiti circumstansya, dagiti pagrigatan, iti biyag, ket isunto, kitumulong kada tayo, nga mga wit, dagita nga dadagsen, gagayem. Haan, nga malapudan ti imana, nga umay tumulong ken kagayem,
ta isu ti nakaskas dawa Dios nga mga wit dagiti dadagsen mo ti masangwanan. Mapantay ti may katlo nga pangnamnama nga panangtulong ni Apo Isus kunana ditoy ni Apo Dios isunto ti mang sabat ken mangipaay dagiti kasapulan tayo danom pagbiag at araon ken kastamet dagiti paglengedan paglemengan uno anyaman na banag nga mang protektar ti tattao ti masangwanan kunana ngem ti Dios ipainan tu dagiti amin nakasapulan tayo babaen ti kinabaknang na ken ti parabor ni Apo tayo nga Isus ngaglaplapusanan ni Apo Dios gagayem sabaten na dagiti kasapulan tayo ti may kapat gagayem isunto ti kang kanayon nga adda kada tayo nagimbagan day ta nga Dios nga oray ti panawan ti didegra isu ti makiadda mangbanbantay kada tayo takunana sa dinuman ti ayanyo oray ti kamudyanan iti lubong adda akto akadwayo ket siyakto ti Diyosyo. God will always be there for us. Kang kanayon to kadda ni Apo Isus nga kadwa tayo. Dayta ti may kapat. Ngayon ka rin ni Apo Diyos ngay nanama. Ure umay dagiti pagbutbutngan iti lubong. Mapantayon ti maudi. Kunana awaten na tayo, ayaten na tayo. Ayaten na tayo. Akukwa na, numampay managbasol tayo, arakupin na tayo, alay na tayo, numapantay lakit di kenkwana, nga panangawat, nga iso ti Diyos tayo, nga surutan tayo, ken pagmatalkan tayo ay ang ganit panungpalan. Ta ipaay ni Apo Isus dayta, agnanayon nga ayat, ken iti kinaman nga asi, umay kada tayo. Anyan nga nagimbag kakabsat. Manumay agbubuteng tayo kadagito yung aldaw, kadagiti umay, adedegra, pituda, kunaktatay. At dadagtoy met digiti nakaskas daw nga inanama, nga ipaay ni Apo tayo nga Hesu Kristo, kadagiti amin nga tattao, nga agtalek, ken kuana, gagayem, ken kakabsat. Anyan nakaskas daw dayta, nga karini Apo Isus, tinaragsak amasangwanan, tinaindaklan, nga namnama, iti daytoy nga aldaw. Amuyo kakabsat, inkari ni Apo Isus. Nga isagsagana na ti may nga lugar, nga wanton, dagiti rigrigat, dagito'y pagbutbutngan, nga naibagak tata. Hangko mga agpulkok ti puso tayo. Mamati tayo kini Apo Diyos, mamati tayo kinkuana, tani Apo Isus, napan nang isagana, kadagiti pagyanan, ket sa dinuman nga yan, to ni Apo Isus, inkari na. Adda tayo tumait sa jay, wen gayem addakan to sa jay. Tain ka rin ni Apo Isus dayta, akarin na kada tayo, gagayem ken kakabsat. Adda digiti banag, amapadasan ti panagbiag tayo, no kayat tayo, nga dagitoy, nga namnama, iti masangwanan, ket mapadasan tayo. Tapno da tayo kakabsat. May talaga, nga paset tayo, nga madaan ti inanama, ore umay dagiti didegra, adda dagiti duwa nga banag, nga aramiden tayo. Umuna, mapantayo dayjay paset ni Apo Diyos. Kinaramid ni Apo Diyos, iti paset na. Inted na, iti anak na, abugbugtong, kita sinuman amamati kenkwana, saan to amapukaw, no di ket anya, adda biyag na, ngagnanayon. Dayta ti paset ni Apo Diyos. Inted na ti anak na matay, gapu ka na tayo. Ta sinuman amamatiken kwa na, saan to amapukaw, no diket adabiyag na ngagnanayon. Dayta ti paset ni Apo Isus. Anya pa iti paset ni Apo Isus. Kunadjay Roma 5 versikulo 8, daytoy iti imbunanag ni Apo Isus kada tayo. Yan tangay tada tayo managbasol tayo pailaing ni Kristo na tayo, gapu kada tayo. Saan nalang inted ni ti ama, ti anak na, nga matay, gapu kada tayo, inted na kas may nga sagot, ta sino man ang mamatiken kwa na, dinto mapukaw, no diket adabiyag na ngagnanay. Dayjay kakabsat ti paset, ti Dios. Inted na ti anak na, kanday ta nga anak na nga ni Apo Isus, natay, gapu kada tayo. Anyamat garot ti paset tayo. Tapno makipaglakam tayo, iti kinatalged ti masangwanan. Dayjay mo ti paset tayo. At at tao ni Apo Diyos, dahil iti paset tayo, kung na ni Apo Isus, umay kayo, ket agkaykaysa kayo.
Kat numampay da kayo kat managbasol kayo kat tibastol yu kasla eskarlata, mapapudaw danto akasla niebe. Mapapudaw danto kat kasnga danto dilanag. Ay ayaban na ka ni Apo Isus, dahil lang ti paset mo. Inaramid ni Apo Diyos, hindi kuko na. Yung tatati paset mo, ay ayaban na kamat, mapan ka kenkwana. Anya pa gagayem, iti paset tayo. Iti paset tayo kunana, adak agtaktak der, iti ruangan. Kata sinuman ang makangag, titimek ko, luktan na ko tapno sumrekak kenkwana. May kaduang aramidin tayo, iti paset tayo. Luktan tayo, dagiti ruangan, dagiti puso tayo. Tapno ni Apo Isus ison, ti agtalinaed, akatalgad tayo ti masangwanan. Nailawlawag kon ti paset ni Apo Diyos. Inted na ti anak na. Amatay. Ti paset tayo. Mapan tayo kenkwana. May kadwa, luktan tayo ti ruangan. Anya lakit yung nga nagimba. Nuluktam ti ruangan ti pusom. Ket mapankan ka ni Apo Isus. Inanamaen tayo nga ure umay dagiti didegra iti masangwanan. Maadaan tayo iti talged. Maadaan tayo iti talna. Maadaan tayo iti naisang sangayan nga panaka lipas ti trabaho ni Apo Diyos ken panakatungpal. Digito'y akarkarina iti panawen iti rigat. O Diyos mi amanagayat unay. Adda kami dito'y akan ito. Tapno pagyamanan mi ken ka dagiti pamatalged. Ipay munto iti talna kada kami. Ipay munto kada kami, Apo, ti siguridad. Namnama. Inton umay, dagito yung pagbutbutngan, nga mangmangagan, kan kastamet ti inadalmi, ti dayto yung aldaw. Adda ka, Apo nga Diyos. Aman nakabalin nga mangsalaknib, ken makiadadanto kadagiti amin, apasurot mo. Amin nga tattao nga umawat iti daytoy damag ti ebanghelyo. Kabayatan ti intay panagkarkararag. Dawaten tayo man nga denggen daytoy nga ayab ti kanta. Nga ited dagiti kakabsat tayo. Agyaman tayo, iti dayjay nga ayam ni Apo Isus ti daytoy nga rabi. Nga datalged,
adatal na, ada seguridad no mapantayo ken kuana. Itintay pa nang ituloy, dahito yung kararag, at dada ka dito kiti tattao, kakayat na nga kunaen, kayat miti madaan ti talna, kayat miti madaan ti seguridad, kayat miti madaan, iti panakaidalan ni Apo Diyos, indumdumteng dayta. No, dayta nga tari gagayo, itayag yuman ti imayo. Ni Apo Diyos ti mangbindisyon kada kayo amin kakabsat. Anak, kakabsat, agtutubo, lalaki ken babae, agyaman aklaunay. Madaydayaw ni Apo Diyos dahil sa nga desisyon nyo. Tarpa nang itayag yu ti imayo, nga mangipakita, nga kaya tiyumet ti madaan, iti talna, seguridad, si kaadda ni Apo Isos kadagiti panagbiagya. O Apo, ituloy mo yung ilipas dati nga kararag. Bendisyonam di gitoy. Nga anak mo, lalaki ken babae, agtutubo ken anak. Di panangawat da ken ka. Iti biag dati dahito nga rabi, ikayap da Apo nga. Ito din. Tapos si ka na Apo ti mangituray, ken mangidalan. Iti masangwanan da. Agsipod ta dinawat mi amin di gitoy Apo. Pinapatay ganagan na po may Jesus. Amen.